Nir malä kɛ nhiam kä naath diaal tin liŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac banɛ jɛ liŋ, ruac ban liŋ ca lat ɣöö ca kuäär Warrap kiɛ kuäär Warrap ram mi la governor kɛnɛ naath in kɔn ti la MPs ni ti jiɛn rɛy wec kä Juba, ca lat ɣöö ca kɛ dee näk kä Gogrial East County. Gua̱a̱th mi cikɛ wä rɛy duɔl thi̱n, mi la duɔl malä kä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ ɛn ɣöö dee South Sudan, dee jɛn dan ɛn go̱r kɛn ɣöö bi wä lät. Ce̱tkɛ mal dan go̱r kɛ kä Transitional National Assembly, min go̱r kɛ. Kolɛ la gua̱a̱th malä mi cikɛ wä thi̱n ɛn wi̱ni ɛ jɛn gua̱a̱th dan ca kɛ wä dua̱c mac thi̱n, ban jɛ ku liŋ a gua̱a̱th kɛ luɔtdɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n deri jɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Nhɔakä jɛ ɛn ɣöö bä deri subscribe kɛ ɣöö deri tin kɔn ba nööŋ kɛ thok nɛɛni ti naath dee kɛn kula cup kä ji̱. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ cu liŋ a gua̱a̱th kɛ luɔtdɛ. Ca lat ɣöö ca kuäär in kɛɛp Gogrial kɛnɛ la̱t kumɛ ti di̱t ti jäl kɛɛl kɛ Brigadier General ram mi cɔali Manhiɛm Bol Malek, ca kɛ dee näk ɛ ŋuɛ̈tni rɛy wec ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö kɛn wäkɛ ɛn wi̱ni ala ji̱ malä ti go̱rkɛ jɛn ɣöö ba mal ba jɛ nööŋ kam nɛn tin te ɛn wi̱ni. Kɛnɛ tɔ̱tɔ̱ jäkä kuäär ni Salva Kiir Mayardit ɛn ɣöö dee kɛ mal wä lat ɛn wi̱ni. Kɛn jälkɛ ala ji̱ Transitional National Legislative Assembly kiɛ TNLA. Kɛn kua̱r a tɔ̱ kɛn naath tin cuŋ kɛ kui̱ Gogrial East County duŋdɛ ɣöö ka̱n mal ɛn jäl kɛ kɛ ka̱n ɣöö nhɔk ɛn wi̱ni gua̱a̱th mi ci kɛn ŋuɛ̈ni ci kɛn kɛ cɔl kiɛ ji̱ wec. Ca lat ɣöö wa lat ni ko̱r mi ci tuɔɔk kamdiɛn kɛ naath tin te ɛn wi̱ni, kam wec ɛn cɔali Apuk Giir kɛnɛ wec Warrap kɛ wec kiɛ dhɔr mi cɔali Marial Bai, kä Jur River County kä Western Bahr el Ghazal State. Ca lat ɣöö ɛn gua̱a̱th dulɛ mɛn cikɛ wä thi̱n kɛ kui̱ malä kɛn kua̱r tɔ̱ cua ram ɛn la raan wec kiɛ civilian cua jɛ näk thi̱n, nhiam nɛn tin kɔn tin te gua̱a̱th dulä mɛn la duɔl ɛn lat kɛ mal thi̱n. Ci ram ɛn la läri ɛ lat jɛ lar ɛn ɣöö kɛn kua̱r tɔ̱ ca go̱ri kɛ. Kɛ naath tɔ̱ ca kɛ go̱r ce̱tkɛ mɛn ca lat ɣöö dɔ̱ŋ go̱r kɛn kɛ ca lat ɣöö ca go̱ri kɛ. Kɛ naath tin kɔn tin lat kɛ riɛk, go̱r kɛ ni ram dan ci kɛn ɛ näk. Ca lat ɣöö duŋ mi go̱r kɛn kɛ gua̱a̱th malä nɔmɔ ce̱t ca kɛ näk kɛn kua̱r tɔ̱tɔ̱ni. Duŋdɛ ɣöö ca duɔl ca jɛ ya̱r kɛ mac ɛn dan ca yɔt. Ca lat ɣöö ɛ ram ɛn ca näk ɛ ram kɛl kä naath tin bo̱o̱th kɛ duɔl kä kɛn naath tin kɔn ti la ŋuɛ̈ni. Kä naath tin bo̱o̱th kɛ duɔl kɛ ŋuɛ̈ni kiɛ naath tin kɔn tin cuŋ kɛ kui̱ ŋuɛ̈ni rɛy wec in wi̱ni. Kä naath tin ca cɔal gua̱a̱th dulä kɛ kui̱ malä nɔmɔ ɛ wa ri̱wdiɛn kɛ ŋuɛ̈ni bä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ca lat ɣöö kɛ gua̱a̱th dan ci ŋuɛ̈t cɛ rɔɔdɛ jiɛc kä ɣöö bɛ mal mɔ bɛ jɛ loc kiɛ cuŋ kɛ kui̱ ŋuɛ̈ni. Cu wut kɛl cu riŋ rɛy tugulädɛ kiɛ rɛy duëëlä kä cuɛ rɔɔdɛ wä yuɔ̱th mac ɛn wi̱ni. Kä cuɛ naath cu dua̱c mac gua̱a̱th dulä kä cuɛ ram kɛl näk kä naath tin ruac tin te cuŋä naath tin kɔn tin cuŋ kɛ kui̱ ŋuɛ̈ni gua̱a̱th dan lat kɛ duɔl thi̱n. Ca lat ɣöö ci riɛk mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ tuɔɔk gua̱a̱th ɛn ci naath tin kɔn ca jakä Salva Kiir Mayardit kɛ kui̱ malä rɛy wec kä Gogrial East County. Ca lat ɣöö ci tëkdiɛn cɛ dee bath, kä cikɛ kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ ɛn ɣöö ca lat ɣöö ca go̱ri kɛ, duŋdɛ ɣöö ci ŋuɛ̈ni, ci kɛn duɔl ci kɛn dua̱c mac kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ kä ci ram kɛl ci yiëëdɛ cɛ tɛth niɛn ɛn gua̱a̱th dulä nɔmɔ. Ɛn duɔl ma ca lat ɣöö cual kɛn ji̱ wec diaal kɛ kui̱ malä kä ɣöö dee naath tin kɔn in ji̱ gak kamnikiɛn dee kɛ loc malä kam dho̱ri kiɛ community nikiɛn tin kɔn in tin wi̱ni. Ci lɛr mi cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci naath tin ca jak Salva Kiir Mayardit, ca kɔ joc rɛy wec in wi̱ni, kä ɣöö ka̱n mal dan jäl kɛ kɛ ka̱n ni nhɔk. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ nhɔk ɛn ɣöö ji̱n bi lɛr in kɔn ba nööŋ kä kɛ kui̱ wec ɛn wi̱ni rɛy wec kä South Sudan, gua̱th ni kɛ diaal kɛ thok nɛn ti naath bi ka liŋ in gua̱th mɛ kɛ go̱r ɔ ji̱n bi subscribe, kä bi jɛ nyuak bä kɛ naath tin kɔ̱kiɛn. Jɛn gua̱th dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal. Kumɛ dɛɛ mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dɛɛ mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ.